Aumaia si o tatou tapuai i le Atua i lenei taeao fou. Ua feanu foi o Ia i ona mata, ona faaee lea e Ia o ona aao i luga ia te ia, fesili atu i ai, po ua ona iloa se mea. Tatou tatalo. Ua alafai mai lou atunuu i lenei taeao manuia i lau pule alofa ma lau pule agalelei lo matou Atua. Matou lagonaina lou alofa ina ua tuanai malologa o le pogisa. A ua matou o atu i ou luma e ala i le matou tapuaiga a lou atunuu i lenei taeao. Matou te lagonaina lo matou faatauvaa. O le a la matou muai valaau lea e auina ifo lou Agaga Paia mo i matou, ina ia toia i matou ua fai ma ala o le tapuaiga a le atunuu i lenei taeao, ina ia matou tuuina atu lenei sauniga i le atoatoa o lou viiga ma lou mamalu, faaiu i le faasilisiliina o lou lava viiga. Afio mai Agaga Paia, ona o lou suafa ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua, Tusi filifilia o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso. A maua mai lea i le Feagaiga Fou. Talalelei a Mareko, lona mataupu e 8. Ou te faitauina le fuaiupu e 22 seia faapau le 26. Malia Mareko i lona mataupu e 8, 22 le fuaiupu. Amata ai le faitau seia faapau le fuaiupu e 6. Faafofoga i Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua oo ia i Petesaita, ona latou aumai ai lea o le tauaso ia te ia, ma latou aioi ia te ia ina ia pai ane ia te ia. Ona tago atu lea o ia i le lima o le tauaso, ua taitai ane ia te ia i tua o le aai. Ua feanu foi ia i ona mata, ona faaee lea e ia o ona aao i luga ia te ia, ua fesili atu i ai po ua na iloa se mea. Tepa ae o ia, ona fai mai lea o ia, ua ou iloa atu tagata, ua faapei o laau o lo o savavali. Ona toe faaee atu lea e ia o ona aao i ona mata, ua pupula o ia, ona toe lelei lea o ia. Ua na iloa lelei foi o mea uma. Na au atu lea e ia ia te ia i lona aiga, faapea atu, aua e te alu ane i le aai. Ia faamanuia tele mai le Atua i le tatou faalogologo, e ala i le faitauina o Ona Afioga ola. Ma ia te Ia pea Lona lava viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou ifo i luma o le Atua e ala i le tatalo. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama e faavavau, le Atua lava lau afio o le ola, o le mea foi lea ua matou ola ai e aulia lenei aso ma lenei taeao fou. Ua matou o atu i ou luma e ala i le matou tapuaiga i lenei taeao, momoli atu lo matou atunuu i lau afio, faatasi ma o matou loto e faafetai ae, ina ua tuanai saogalemu malologa o le pogisa. Manatu sa e faaafu i matou i lou alofa, sa e lagolagoina malologa ua alafai mai ai manu, matou maua le ola ma le ola faafouina mai ia te oe. Faafetai tele lo matou Atua, malie pule agalelei i lau fanau. Matou manatu foi i lavasiga o lena vaiaso, matou lagonaina pea lea o lou alofa tele mo i matou. Aua e malu matou ulufafo ma le ulufale i feau ma faasinomaga o valaauina eseese, sa matou talitonu sa i ai mala ma faigata i o matou ala, peitai ane, o Oe lava o le Atua laveai, o Oe le Atua alofa fua ma alofa mutimutivale, e te le tuuna i matou ina ia matou fano ma aafia i matou i faalavelave. Manuia le atunuu aoaotetele mai ona ao seia oo i ona iu. O matou taitai faale-Malo, faale-Ekalesia, totonu o nuu ma paeaiga, e oo lava i aiga ma faalapotopotoga eseese. Matou faafetai i le Alii e, ona o le ola ma le malosi, aua ua matou iloa mautinoa e le mafai lava ona vivii ia te Oe le tuugamau ma e ua o ifo i le mea taaligoligoa. Vagana o e ua i ai le manava ola mai ia te Oe, e mafai ona tuuina atu le viiga ma le faamanu ia te Oe. Faafetai mo lenei aso, faaopoopo i aso o faitauga o le soifua ma le ola, aemaise ai foi o lou lagolagoina pea o a matou fuafuaga i lea aso ma lea aso, e le gata o savaliga faale-aso, vaiaso, faapena foi masina. Matou i ai foi i lenei savaliga o lenei masina fou, vivii ae o matou loto i lau afio, aua matou te talitonu e le asa o matou ala ma faigata. E lama pea le Alii o le lalolagi e faaoo se leaga mo lau fanau. Peitai o Oe lava o le Atua alofa, e te faapaolo ma faamamalu ou aao i luga o ou tagata. Faafetai mo mea uma ua e saunia mo le ola soifua lelei o ou tagata, i le tino, i le mafaufau ma la le agaga. Peitai ane le Alii e, matou lagona ifo lo matou faatauvaa lava, matou te tautalatala foi i ou manuia, ae matou te lagona e leai so matou lelei ua atoatoa e agaia lou mamalu ma lou silisili ese. Tali atu i lou alofa tele mo i matou, na o i matou o tagata e faasoesa i lou finagalo. Sii pea le tā i lau afio e ala i a matou amioga ma faiga, o tu ma aga, o la matou gagana ma faatinoga, matou lava tagata sese, o le atunuu agasala i ou luma, o i matou o tagata faatuatua e le atoatoa. A ua matou ole ma tatalo faatauanau, ia e agalelei ma e faamagalo le faasifoga a Samoa i lenei taeao, mai e matutua e oo lava i fanau iti. Matou lava o le atunuu agasala i lau silafaga. Malie lou finagalo, faapalepale mai ma lou alofa, faamama ma faamagalo lo matou ifoga. Matou o atu i ou luma le Alii e, se i e alofagia. Tuuina atu i lau afio lenei aso ma ona feau ma ona galuega. O a lava lavasiga e faasaga i ai ou tagata, i le uta ma le tai o le malu o fale, e gata i lea o totonu o galuega a le Malo, kamupani ma faalapotopotoga, ia agalelei lau afio. Manuia lau Ekalesia Kerisiano i totonu o Samoa. Ia lava le fatafaitaulaga o tapuai ai ou tagata, ia matou lagonaina pea ia matou tapuai i lau afio i le agaga ma le faamaoni e pei ona finagalo ai. Tatou ma lau afio i ona itula uma o lenei aso seia po. Faamamalu faapaolo ou aao i luga o ou tagata, seia po le aso o tumau lou viiga. Nisi a o matou tatalo le Alii e, ae tele lava manao lilo i o matou loto ma mafaufau. Matou te ofoina atu pea e fai lou finagalo, aua ma lo matou faatauanau. Ona o lou Suafa Iesu Keriso ua matou tatalo ma valaau atu ai. Amene. O le viiga o le Atua o le a tatou pese ai, Lona viiga e 8. 8 le viiga. Ia. lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a maua sina upu e taialaina ai lenei aso, i ona feau ma ona galuega. Se vaega o le fuaiupu e 23 o le Evagalia Mareko sa tatou faitauina, lona mataupu e 8. E faapea lona faitauina, Ua feanu foi e ia i ona mata, ona faee lea e ia ona aao i luga ia te ia, ua fesili atu i ai, po ua na iloa se mea. O matua o lenei aso e tusa ma le sinoga i le tusi faitau aso, faamaloloina e Iesu le tagata tauaso. Faamaloloina e Iesu le tagata tauaso. A o le auau o mafaufauga o lenei vaiaso, o ai lenei fai vavega? O ai lenei fai vavega? Ua alu lenei vaiaso, aso o lenei vaiaso sa savalia. Tatou i ai pea i le mafaufauga ma suesuega e ala i le molimau a le fai Evagelia o Mareko i le tele ma le anoanoai o vavega na faia e le Alii o Iesu Keriso. I lea tala ma lea tala, gasegase eseese o faamalologa eseese, ua i ai foi ma lenei taeao. Tatou alafai mai, matamata i le vaega o le tala a le fai Evagelia o lo o faamatalaina ai le tagata tauaso Petesaita na avane lona aiga ma ona tagata i le Alii. Ia e taga eseese lava aga a le Alii i lana galuega faamalolo. Faamalolo ai lea gasegase ma lea gasegase. Ua atagia i le tala atoa, e i ai gasegase e tau lava o lona pai i ai ona malolo ai lea. O nisi na ona ia faatonu pe fetalai tuusao i ai, ona manuia lea ma malolo. A o nisi foi, na te faaaogaina le faatuatua o tagata siimai, e auala mai ai le faamalologa mo le ua mai. Peitai, e tulaga ese le faamaloloina e Iesu o le tagata tauaso Petesaita lenei. Na o ane tagata o le nuu ma avane ma taitai ane ia te ia. O le a le mea e tulaga ese ai? Tulaga ese ona o aga na faatino e le Alii e faamalolo ai. Muamua, na latou ave ane le tagata tauaso ia Iesu i le aai, ae toe tago le Iesu i lona lima ma taitai i tua o le aai. Lua, na fai ai le ausiimai, ia tau lava o sana pai i ai, peitai ua le faapena le finagalo o le Alii. Ua ese foi le ala na ia faamalolo ai le tagata tauaso, ua ia feanu i mata o le tauaso muamua, ona ia faaee lea o ona aao i luga ia te ia, ona muai fesili lea i ai o le Alii, Ua e iloa ea ni mea? Tali le tauaso, lea ua ou iloa atu tagata, pei lava ni laau o lo o savavali. Ia, ona faaauau lea o le galuega. Ua toe faaee faalua aao o le Alii, a ua faaee i luga o ona mata. Muliai ona aumai lea o le tala atoatoa mai le ua gasegase. Ua iloa atoa ma manino lelei lana vaai, ma ona iloa mea uma, ua leai lava ma se mea e toe faanenefu. Ua toe foi mai ma atoatoa lana silasila. Peitai, Iesu lenei, leai lava se isi taga, po o se isi lava tala, na o lana fautuaga na fai i le tagata tauaso, foi i lou aiga. Foi i lou aiga, a ia e tautuana ma oe, aua ne i e ui ane i le aai. O le a le mea ua tulaga ese ai le faamaloloina o le tagata tauaso Petesaita ma isi gasegase e pei ona taua? Faaaogaina le fetalai atu o le Alii ia te ia, a ua suiaga, sui le faatinoga o le vavega a le Alii ua faia mo ia. Aisea ma mafua i se ona avatu e tagata o le aiga le tagata tauaso i le aai, ae ave Iesu ua fai lona faamalologa i tua o le aai? Aisea ina ua uma ona faamalolo ai le tagata tauaso, ae poloai ai Iesu, foi i lou aiga, ae aua e te toe foi i le aai? O le mea ea e musu Iesu ina ne i iloa e tagata vavega tetele ua ia faia e ala i le faamaloloina o tagata mamai? Po o le mea ea ua augata lona finagalo i le aumai pea aumai pea o gasegase eseese ina ia faamaloloina? Ai lava e leai. A o lo o i ai le faafitauli o lo o tupu, galuega faamalolo ma vavega o lo o faia e le Alii. O lo o taua i luma atu o le faamatalaga lea i le fuaiupu e 22, nisi o faamalologa sa faia e le Alii, atonu sa taua i lenei vaiaso. Ae le aunoa le o ane o le aufalesaio ma le autusiupu, o taitai o le lotu Iutaia, e maea ane le faamalologa ae tuufesili, tuufesilisili po o le a le malosiaga, o le a le mana, o le a le pule na te faia ai ia vavega i tagata. A o lo o taua e le faievagalia, o le mea lea o lo o atu i ai le finagalo o le Alii, o le mea faafefete a Herota ma le aufalesaio ma le autusiupu. Mea ia e le o manatu i ai le finagalo o le Alii, e le o le augata ina ia faamalolo ma faia vavega ma faia lana galuega faaola i le lalolagi. E le o manatu foi ina ia faalavelaveina se isi lava itu. Peitai, o lo o aloalosa lava le Alii e agai atu i le galuega faasalavei a le aufalesaio ma le autusiupu, aua o lo o latou saili atu se mea e molia ai le Alii ma ave ai i luma o le tupu o Herota, ina ia faalani se mea e sala ai ma fasiotia e pei foi ona faia ia Ioane le Papatiso. O le upu masani a le atunuu, e lele le se ae lama le tiotala. E totogo faatasi ane lava le saito ma le titania. E a Iesu lava ia e fai galuega lelei ma fai vavega e laveaina ai le manomano o soifua ua faapologaina e mai leaga o le tino. A o le aufalesaio ma le autusiupu ma Herota amioleaga, e sailiili i se auala e molia ai ma faasalaina ai, aemaise ina ia faasiotia o ia. Le Alii o Iesu, lea ua faaali le faamalologa o le tagata tauaso o Petesaita, ua le fetalai ai le Alii i upu tuusao, ia malolo, pe pai ai lona aao e pei ona masani ona faia i nisi, a ua na ona ia feanu i ona mata, faaee i ona aao, aunoa ma se upu, ma tulituliloa i le fesili po ua malolo. Le uiga lea faa-Farisaio, lea lava e oo mai i o tatou po ma o tatou vaitau, po o le a lava se taumafaiga lelei e taumafai ai nisi, ae i ai lava le fili ma le tiapolo e lama. E i ai e o lo o taumafai e tau faaleaga, faaleaga se mea lelei ua faia. A le tago ai foi le Alii taitai le tauaso i tua o le aai ma fai ai lona faamalologa, ua pei se tala lelei e taunana ona fai, po o le faatinoga o le galuega faaola a le Alii ua pei se ie fefe, peitai e leai. O galuega lava ia o le talalelei e alu lava e le taofia i se isi lava pule. O galuega o le faaolataga e le faafefea i ni mea vaivai o le ola, pe foliga e tau faamata'u mai a le lalolagi. E le o fefe le finagalo o le Alii ina ne i iloa e tagata o fia maua le fesoasoani ma moomia vavega o le mana laveai o le Atua. Aua o le uiga lea o lana feau ma lana galuega faaola i le lalolagi, e auga mo e o mama'i, ae le mo e malolo. E auga mo e o lo o fia laveaina, ae le mo e tau faaleaga ma lamalama. Moni ai faamalologa a Iesu o le tagata mai Petesaita, e le i taofia pe faalavelaveina i uiga vaivai ma faafitauli o le olaga. E faapena foi se feau taua mo i tatou i lenei aso. Tatou foi o isi molimau i le talalelei a Keriso. Ia aua ne i avea mea vaivai o le ola e faalavelaveina ai le tatou molimau. Aua le avea faafitauli o le galuega a Keriso e ai avea ai lo tatou soifua ofo, soifua galulue pea mo mea sili, so o se faiva ma so o se valaauina ua totofi i ai tatou. E tutupu pea matagi i liu o le tatou sa folau i o tatou valaauina. Faamoemoe i le mana fai vavega o le Atua, faigofie ai mea faigata tatou te feagai. Tulei pea lo tatou vaa e tau ma matagi, matagi vale o galuega molimau i le Atua. A o la le aposetolo o le mea sili ua ia te i tatou le Alii. Moni ai le perofeta o Isaia, te le iloa ea, e te le i faalogo ai ea, o le Atua o le vavau, o le Alii na faia tuluiga o le lalolagi, e le vaivai o ia, e le tigaina foi o ia, e le masuesueina foi lona mafaufau. Na te avatua le malosi i e ua vaivai, ae o e ua leai se malosi, na te faatuputeleina i ai le malosi. Fetalai le Alii o Iesu Keriso, e le aoga le fomai i e malolo, na o e mamai. Ua ou le sau e valaau i e amiotonu, a o e agasala. Manuia feau o lenei aso, ona o Iesu. Amene. O le tatalo faamanuia. Matou logo i lau afio le Alii i lenei aso ma ona feau. Matou tumau maia i o matou luga o malava i lenei aso, lou atunuu ma le lalolagi faatuatua uma. Manuia tele oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, mafutaga fai pea ma lou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.